Сывӑ атте-аннен ҫеҫ ҫирӗп пепке ҫуралать теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакна йыш хушнине кӗтекен кашни ҫемьен асра тытмалла. Пулас аннен сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, ача ҫуралсан ӑна тӗрӗс пӑхма вӗренмелле. Ку яваплӑ ӗҫе амӑшсене сыватмӑшсенченех хӑнӑхтараҫҫӗ. Паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ача ҫуратмалли ҫуртсене ҫитсе килчӗ. Ача ҫуралассине кӗтни пулас анне пурнӑҫӗнчи чи асамлӑ вӑхӑт. Пепке хырӑмра лӑпкӑ выртнӑ чух амӑшӗ ачи валли кирлӗ япаласем илет. Пулас аннесем валли хатӗрленӗ ятарлӑ уроксене ҫӳрет. Вӗсене кашни ача ҫуратма пулӑшакан сыватмӑшсем ҫумӗнче йӗркеленӗ. Унта ача ҫуралнипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ӑнлантараҫҫӗ, пепкене мӗнле пӑхмаллине, ҫитермеллине, ҫӑвӑнтармаллине вӗрентеҫҫӗ. Тата ҫакна асра тытмалла. Ачапа пӗрле ҫывӑрма, выртма юрамасть. Ачасене ҫитернӗ хыҫҫӑн тӳрех ҫывӑрма хурма юрамасть. Ачана алӑ ҫинче тытмалла. Эрех-сӑра ӗҫме юрамасть ҫамрӑк родительсен. Ачисем хыҫҫӑн лайӑх пӑхмалла, вӗсене вӑхӑтра ҫитермелле, вӗсене вӑхӑтра ҫывӑрма вырттармалла, вӗсене вӑхӑтра купать тумалла, ҫумалла ачисене. Президентӑн перинаталлӑ центрӗнче паян 3 000 яхӑн пепке. Вӗсенчен 10 проценчӗ иртерех ҫуралнӑран кирлӗ йывӑрӑшлӑ мар. Ҫавӑнпа вӗсене куҫ илмесӗр пӑхса тӑраҫҫӗ. Ольга Терентьевӑн ачи те 1 килограмран кӑшт ҫеҫ ытларах ҫуралнӑ. Амӑш ӑшшипе юратӑвне туйса илсен, апат лайӑх ҫиме пуҫласан ҫеҫ пепке тӗрекленме пуҫланӑ. Пӗрремӗш ачана курсассӑн, конечно, хӑратӑн пӗчӗккӗ. Кунта больницӑра пире ҫав хӑранине, пӗчӗк ачана мӗнле пӑхмаллине хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗрремӗш медсестрисем те пулӑшаҫҫӗ, врачсем питӗ нумай пулӑшаҫҫӗ. Киле кайсассӑн пӗрремӗш утӑмсем, мӗнле, ӑҫта каймаллине, ачана мӗнле пӑхмаллине, мӗнле тытмаллине, мӗнле шыва кӗртмешкӗн, мӗнле ҫитермешкӗн, мӗнле майпа ҫитермешкӗн веҫ хӑнӑхтарса яраҫҫӗ. Красноармейски районӗнчен килнӗ Наталья Мефодьева вара пӗчӗк пепкесене мӗнле пӑхмаллине лайӑх пӗлет. 2 ывӑлпа 2 хӗре ура ҫине тӑратнӑ вӑл. Нумай пулмасть вара 5-мӗш пепке ҫуратнӑ. Хӗрне Лиза ят панӑ. Тухтӑрсем кулленех пӑхса тӑнипе ҫеҫ ача ҫирӗпленсе пырать тет. Тебя вытрем, давай. Будешь ты у нас невеста хорошая. Чӑнах та сыватмӑшра чух тухтӑрсем ачасене тимлӗ пӑхаҫҫӗ. Больницӑран кӑларсан та малтанхи вӑхӑтра вӗсем пепке килне пырса ҫӳреҫҫӗ. Анчах та ашшӗ-амӑшӗнчен те чылай килет. Вӗсем тимлӗ пулсан ҫеҫ ача телейлӗ те сывӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов. Все, молодец.